Bai, tini 21 tarik August 2022, party IPFT ni Central Committee GS hisabe ang o kokno sana muchungo je 2009 hoite 2022, 14 bosor running ADC area no alada rajyo statehood ma swnamnai o dabi no twi yakwi IPFT ni je songram, je andolon, je choba continue choli tongo. Ebong omo hai kheno taklai tei kisa onno dhorone je party IPFT ni Central Committee ni uansukma bai sudu matro chwng Tripura o simi je 23 August State Demandhood Day chwng palaiwi tongya, taklai New Delhi ni Jantar Mantar o chwng chini party ni torof theke je Tipraland Statehood Demand Day chwng New Delhi ni Jantar Mantar o palon khlainai. Aboni sathe sathe chini rajyo o, chini haste o, chini Tripura haste o, chini jotota party IPFT ni division tongo, protekti division o rajyo o tongwi, chini haste Tripura o tongwi, protekti division o bo je Tipraland dabi divos no jotto regional committee, tarpore chini regional committee wngthun, primary committee wngthun, tarpore division committee wngthun, protekti chini party ni kormokorta rok taklai 23 August palainani bagwi chwng Central Committee Party IPFT ni torof theke kaisa circular tikhlaiwi press meet ni bisingtwi saklaio, jeno 23 tarikh o protekti division o chini Tipraland demand dabi divos udjapon khlainani wngthun ebong jottono khatung khaja khlaiwi je 14 bosor andolon ni chobao je Tipraland sanwi phaimani abo taklai Jantar Mantar o central leader rok tei prai 250 ni moto oro o gathering khlai program khlainani thang tongo. Aboni sathe sathe support khlaiwi chini Tripura rajyo o bo prithok rajyo dabi divos no udjapon khlai yakwi je Tripura Tribal Area Autonomous District Council area no punango rajyo khlai ma rwnai chini Bharat Sarkar, jekunu sarkar phano wngthun chini je central government chini sanmani no ma khwnanai ebong chwngno khairogwi ma rwnai. O message no chwng sara prithibi o chwng pusugwi riphinai teisa, omo haini bagwi chini party IPFT Supremo President sir ni bisingtwi Executive Committee Central siddhanto nahaka je 23 tarik, agami 23 tarik ni salo protekti jagao no 23 August palon khlainani bagwi. Sudu Tripura rajyo o simiya, Shillong o chini student tong tongo, Guwahati o tong tongo, Delhi o tong tongo, Jantar Mantar o kwrwi hinphano bibhinno jagao, bibhinno jagao chini Tipraland dabi divos no hoito hostel rogo phano khlainani wngthun, omo hai khe party IPFT siddhanto nahaka. Aboni bagwino chwng tini o press meet khlai. Aboni sathe sathe kotor onusthan wngnai Jantar Mantar o, apni chwng jotto sai manjak, jotto lukurok sai manjak, 2 mas swkang chini preparation chwng o jagao tawaisa Delhi Jantar Mantar o chini Tipraland dabi divos no udjapon khlai yakwi je 1984 Ingraji 23 August o chwngno Sixth Schedule swnamwi rimani Bharat Sarkar, abono punango statehood chwngno ma rwsinai hwnwi chwng khorang tisanai, ebong khorang tisasani chini National Federation for New State Committee ni adongrok tongnai, tarpore chini party IPFT ni Joint GS, borom gwnang Chakrakok Ogor Debbarma soho chini party ni Vice President borom gwnang KK Jamatia soho ebong chini party ni Working President totha bortoman Fishery tei Cooperative Minister ebong PTG Minister borom gwnang chini Minister Prem Kumar Reang soho teibo leaders rok manjaknai tei youth, IWFT, Phankrak Bodol, jotto IPFT ni saka songothon joutho babe chwng Tipraland movement khlainai. Jotono hambai. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bwskang phainai 23 tarik Jantar Mantar dhorna khaithani bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipraland sanana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. No Tipraland, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Our demand Tipraland. Tipraland, Tipraland. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai.